Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor báiyain? Onorá beggún bála asó né? Onorálla Iranor larer babute hóbor ainná mokó. Iranor mazé boitta mikká ma onorá zano de hotá, dui sáfta foijjonto ói zargói decór maincór loi sórhar loi zuddó soledde. Network bon gorí diyé, baade bibinno solasol rasta ókkol bon gorí di baade yó dobon gorí no fare. Arekkán de asé, Amerikaye larailla, Amerikaye maribálla de asé, Middle East or mazé zedún Amerikar gáñthi ókkol asé, inor mazé zuddór átiyaror malamal ókkol loi, B2 bomba loiyóre toiyar gorédde, inor babute hóbor onoráre céc foijjonto incállah bála gorí buzái hoiyúm. Onor hañsé ekká request, onoráre céc foijjonto saibálla, noóile bála no laibo de, yíanolla onottún. Ar onottú bála laile mor ar báiye sai farban, hámaka share gorí diba. Fottí hóbor uçí mottú saito mone óile one mor page ore follow gorí rakíba. Toi bismillah hoi cúru gorí. Iranor mazé ottú onorá dekódde duwá manúic, ítara de asé Iranor leader ódde, age accíl de uggúa leader, tará de asé Iranottú dái ói. Hín de asé Israel ar de Amerikar fokké manúic de yíanolla Iranottú dágoi foijjé. Ehón Amerika zaiyóre táker, híbar nam óilde Raza Lafi né ki nam. Toi Raza híbaye de asé Israel Amerika loi mili decór maincóre uskai di, kintu Israel ar de Amerika Musador guruf golai di decór maincóre uskaiyóre ekkuar mazé sórharor birudde andolonot lami, sórhar ehón, sórharor ofis óitte, headquarter óitte báñgi feler, mosóit ókkol furai di feler, Musador agent asé de uáire. Toi éilla goríyore decóre luksan gorér. Toi ítara Ayatollah Ali Khameneir ziín procacon asé, tará dobon goríbolla saiyé de, héçe hítara dúa aijja foijjonto 109 zon fous moijjé bóle. Toi Amerikar ar de Briticor hóborottú hoódde ki, am manúic 2000 moijjé. Tui yíanolla Amerikaye maribálla hoi, tui am manúic marer buli hoi, lamattú soón, lamattú iín de asé Amerikaye Katarot, Irakot, Siriyat, baade héilla Jordanot, Saudi Arobot, zeçé zeçé gáñthi asé, baade Kuwaitot, beggúnor mazé de asé malamol ókkol aní, ek sáfta foijjonto ór bóle aní óre gudam telai aijjé de. Ek sekend, ek sekendot de biccác no de, hotúnon mare. Te Irane yó toiyar, incállah. Irane yó hoódde, tui zodi añár decót oboidé hámla gorós, Israel ar de ziín Middle East or mazé tor gáñthi ókkol asé, ar tor aircraft carrier ainnós, ekkánot de nirafotta no táibo, sáf gorí céc gorí felaiyum. Iranor foreign minister e hoódde. Toi Irane yó alhamdulillah bicí toiyari loiyé, onorá dekíba, añár hotá loi onorá dekíba, hámaka incállah. Toi hotúnor mazé Iran loiyóre de asé Amerika, Israel loi bari zaiboi. Toi aró de asé Israelor mazé ziín Raciar fous asé, Raciar fous, sorry, Raciar am manúic ókkol asé bóle Israelor mazé nagorik ókkol, inor de asé beggún Raciaye gelde haliya lóti nizargói, sáf gorí. Kiyólla hoói fare Raciaye, ar Raciaye bicí malamal ókkol Ukraine de feçáiye Iranor mazé. Toi Irane sairó dhákottú mizail ókkol zedún asé edún fit gorí, baade nozorani, tará hacker óite Iranottú hacker bicí bála bála asé, hacker loiyóre nitti fottí computer loi ready hon. Ek sekend biccác no de hotúnon maramari óde yían. Onorá dekíba hámaka. Toi aró de asé Irane bibinno dóronor átiyar ókkol loiyóre giya goijjé. Héçe aró Raciar malamal ókkol keéngorí ané soón. Ar Raciattú de asé bicí Iranolla ki muhábbot. Aró de asé onoráre aññí aidde video mazé areggúa hóbor hoiyúm de Racia, Cin, Iran keéngorí boro boro navy loiyóre aggression soladde, baade tará toiyar ódde, Racia, Cin tará beggúne Amerikare maribálla saátto, toi baade, toi maribálla saádde héçe ítara e toiyar óiwa. Toi hítara Afrikat zaiyóre tará aggression ókkol, training ókkol gorér ehón Amerikar biruddé lorai goríbolla. Te onorálla buli hóbor goinnám, onorá research gorí sai faribá oinno mikká. Óni no. Te ehón channel-e channel-e Iranor adde Amerikar, Israelor hóbor, oinno hóbor nái. Te beggúne dua goríba Iranolla, Iranore maille ek dece no maribó, Europe beggúne miliyóre, añárar Saudi Arab asé, Qatar asé, iín beggún ódde Amerikar party, Jordan asé, yar agottú Israelore maijje de ódde Saudi Arab óite baade Jordan óite beggúne óiye Iranor malamal. Ehóno maille ódde tará e sáat di óisibo. Te Iranolla tokolif yían óiye dua. Nizor báiye zodi ar zonor sáat de óile yían bicí tokolif lage. Toi ehón Turkiye sáat der incállah Iranore, toi beggúne dua goríba. Ettún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.